Bir daha asla konuşmak için kelimeleri kullanmayı deneme, anladın mı? Bu yıl 500.000 kelime daha mı kazandın? Bu gülünç, konuşmaya cesaret edemezsin. Neden bu kadar mutlusun? Onları kullanmayı mı planlıyorsun yoksa? Yaparsan canını okurum. Bak, 0 kelimesi olan aptal. Korkak. 0 kelimeli kızsın değil mi? Yanına oturabilir miyim? Senin yerinde olsam onunla konuşmazdım. Sen kimsin benim yerimde olacaksın Lollipop? Ah, oraya ait değiliz. Aldırma. Bu yıllık bir gelenek. Tüm kız öğrencileri 5 milyondan fazla kelimesi varsa toplanır. İnsanlar P Prenses'in kaderinde milyonlarca kelime olduğuna inanıyor. Nereye? Gitmem lazım.